Бөгүн бистиң студияның аалчызы хам чаяакчы Буян Соян. Силерни ам чүдүкчү чон дыка эки билир ындыг, силерже барып турувуста, кижилер эки билир. Ынчаарга ам көрүкчүлерге боттарыңарны таныштырып көрүңерем. Баштайгы ындыг салым-чаяаныңар кажан көстүп келген, каш харлыыңарда, кажан болза чонга ындыг ачы-буяныңар чедирип эгелээн силер? Мээң эгелээн чаяалгам, чаяан болза оттуп, улус чонга болза ачы-буян чедирип эгелээн үем болза ол 11 хар чажымдан тура эгелээн мен. Ындыг-даа болза, оон-даа чаш хар-назымда болза кижи караанга көзүлбес чүүлдерни көрүп болза, чоок улузуң болза ону чугаалап, чоок улузуң болза ону билбейн, черле бо кижиниң болза ам чаш угааны-биле дыңнап болуп турар деп. 11 хар-назы үезимде болза ам чанымда кожаларның болза келир үези, эрткен үези дээштиң болза, шак-ла бо мында чаяаным шын улуг күчү-күжү-биле оттуп эгелээн үези ол үеде болуп турар ийин. Чаяалгам база шак-ла ынчаалдыр улуг күчү-күжү-биле оттуп турар үеде болза, база тускай ындыг аарып-аржып, база ындыг күш чыглып болза, кижини болза ынчалдыр ам ол күштү үндүрзүн дээштиң болза, шак-ла ынчалдыр болза, мени ынчаалдыр углап эгелээр, ынчан ам чонче болза кирип, чонга болза ачы-буян чедирип, 11 харымдан тура болза улус оңгаар хоорайлар чоруп, үнүп эгелээн-дир мен. Мени болза уштап-баштап каан башкым бар, Елена Филаровна дээр. Ол башкым-биле кады харап база черле улуг-даа хоорайларга чедип, черле дың мени болза ам черле углап-баштап, черле ам бо чажымдан тура бо мени болза эдертип каан башкым ол болур боор ийин. Мен бодум болза база ам чүгле Тывада эвес, өске-даа даштыкы-даа чурттарда, өске-даа бо Россияның-даа иштинде болза, дыка хөй хоорайларда чоруп болза, база улуг семинарлар, улуг болза бо хамнарның болза ындыг форумнар болгаштың болза, хөй ындыг караң көрнүр улустарның болза ындыг чоруп турар мөөрей-маргырларның база киржилгелерде киржип чоруп турар мен. Киришкен мен, ам-даа бо хүнде дээр болза, база черле фестивальдар эрттирип, семинарлар эрттирип чоруп турар-дыр мен. Ам бо мындыг чидиг айтырыг мындыг, а бо үеде ам, амгы үеде чай дүшкени-биле ам төрел бөлүктер кижи бүрүзү ындыг далгалар эдип турар. Чер-чуртун, черлери суг бажын дагып, чер, ыдыктыг черлерни, тайга-таңдыларын дагып турар болуп турар. Дагылганың ындыг чурумун кайда чугаалап көрүңерем? Дагылгалар, харын эң бир дугаарында болза дагылгаларның болза мен аңгы-аңгы хевирлерин чугаалаксап тур мен, ооң соонда болза шын чиңгине үези кажан эгелээриниң дугайында болза чугаалаксап тур мен. Бир дугаарында болза улус болза ам дагылгаларны болза 7 ай, 8 ай дээш безин чоруй баар-дыр ийин ам. Ындыг-даа болза шын херек-тир, шаандан тура өгбелер болза агаар-бойдустуң оттуп турар үеде, ол болза 4 ай, оран-таңдыда болза, оран-таңды тайгада болза-ла аң-мең оттуп, эдержип эгелээр, агаар-бойдустуң күш кирип оттуп турар үезинде болза, ынчан болза 4 ай эгезинде болза дагылгаларны кылып эгелээр турган. 5 ай төнчүзүнде болза улуу адакталып, 6 ай орта үезинге дээр болза, шак ынчан адактала бээр турган-дыр ийин. Амгы бо хүнде болза, бистиң болза ам черле ам шупту күрүне ажылында болгаштың база ам 7 ай, 8 ай дээш отпускузунуң үезин манап, база дагылгаларын база арай ынчаан узадып турары база шын эвес-тир ийин. Аргалыг болза кызып тургаштың, каш-даа хонукту болза дилеп тургаш болза, ындыг өг-бүле, бөлүк аймак дугуржуп тургаштың болза, черле 4 ай, 5 айда эрттирерин черле дилээр кижи-дир мен. Чүге дизе ол болза кончуг күчү-күштүг турар үези-дир. Ол үеде болза агаар-бойдустуң оттуп болза, чер ээзиниң болза-ла күш дилеп, күш кирип турар кончуг үези шээжил. Дагылгаларның хевири дээр болза, аңгы-аңгы болур. Ол болза чижээлээрге, өгбелерниң черин-чуртунуң болза-ла оран-таңды дагылгазы турар боор, суг бажы дагылгазы, ол дээр ам оран чер-чуртунуң, өгбелер бодунуң ындыг аал-коданның чурттап чораан шаанда өгбелеривистиң чери чурту-дур дээш дагып турар дээр. Ол дагылга дээр, өгбелерниң чер-чуртунуң дагылгазы дээр болза, аймак болза өссүн, аймак болза көвүдезин дээш, аймакка хамаарыштыр болза дагып турар ол-дур. Суг бажының дагылгазы болза, ол Ол колдуу болза кижи, аймактың болза аарыг-аржыктан чайланып, аарыг-аржыктан арыгланзын дээш болза шак ындыг хевирлеринге хамааржып турар болуп турар. Суг бажында алдалары болза ам черле аргалыг болза, черле 4 айның эгезинде черле дагып эгелээр болза эки боор. Чүге дизе 7 ай, 8 ай дээш бо үелер колдуу ол суг ээзи элээн улуг күжүнче кире берген, ол болза кижиге болза белен-не кижи көрнүүрү арай берге апаар болуп тур ийин. Ынчангаштың болза улуг дагылганы кылыр дээрге суг бажының 4 айда шуут албан, 4 айда кылган дээрге. Оон болза тел-ыяш дагылгазы, оваа дагылгазы дээштиң болза дагылгаларның хевирлери бар-дыр ийин. Тел-ыяш болза аймактың болза чону болза ындыг узун назылазын дээш, улуг өгбелери болза узун назылыг болзун дээш болза шак ындыг улустуң болза ындыг чүве, 40 хар ашпас дээн-не, азы 50 хар ашпас дээн-не, шак ындыг аймакта болза бай тел-ыяжын дагып тургаш болза шак ындыг чүвени болза доозуп чайладыр болуп тур ийин аймактан. Оваа дагылгазын оон база черле аңгызында база бир тайылбырлаар мен ам, дагылгаларның хевирлери аңгы-аңгы боор. Ынчангаштың болза чер дагып, дагылганы эгелей бертиң черле хам-чаяакчы башкы-биле, чок болза лама башкызы-биле улуг кончуг эки чиңгине сүмележип аар болза эки боор. Чүге дизе улус болза че чурт, чер дагыыр дээш-ле, улус билбес, чүнү дагып турары, кайда дагып турары, улус чедип, чүнү дагып турар эвес дээш база шак ындыг чүвелер айтыржыр болуп турар. Ол ам улус хөй чон кайнаар чүгүрер, ынаар барган дээн ышкаш кылдыр шак ындыг болуп турар. Оон ам болза дагылгаларның болза харын ам тайылбырларын улуг аңгы база улуг тайылбырын азы кылыр болза эки-дир ийин. Чүге дизе чонда база ам бо чала хооп болган башкылары, кылган ажылының болза дагаан, кылган ажылының болза чамдык башкылар тайылбыр ажылын улуг кылып шыдавайн турар болуп турар. Ынчангаштың чон болза тайылбырга болза ханмайн турар болуп турар. Ол болза ынчангаштың болза чүнү дагаан бис, кандыг болду, чүү сагыыр болдувус дээш база ол ындыг хөй-ле айтырыглар артып каар болуп турар. Дээш дагылгаларга хамаарыштыр база бир-ле аңгы ажыл чорукту чоогудар болза эки боор деп бодаар кижи-дир мен. Ооң аңгызында черле ындыг. Корум-чурум дугайында кандыгыл чедери дагылганы эрттирип турда, келгеш канчаар болуп, бодун канчаар алдынар, ам чүгле ындыг ол келген, ана ол хам-чаяакчының айтып бергенин дыңнаар кандыг, чамдык улустар кандыг чурум-салгайын бар болуп турар. Ийе. Корум-чурум бо чыл, бо сөөлгү чылдарда болза, дагылга, чер-чурттуң дагылгазы, суг баш, харын дагылгалар дээш, улус-чон бичиилеп тургаш, ийе, бодунуң болза дөс-дазылынче эглип болза, дагылганы сагып кылыр болза эки-дир дээш болза, эглип турар кончуг эки, шын, ындыг-даа болза, дагылгаларның болза тускай чурумнар турар боор-дур ийин. Ам ол дагылга дээрге кончуг улуг тускай ажыл чээжил, орта болза бичии частырыгны кылыр болза, ол болза чер ээзи болза кандыг-даа бичии чаш-даа дивес, улуг-даа дивес кижини болза ам черле харын ам хомудап, барык-ла багай көрнүп болур боор. Килеңнеп болур, ийе. Килеңнеп болур. А мооң ужур-чаңчылы ам черле корум-чуруму дээр болза, бирээде болза келген чер-чуртка болза чаш уруг даарыгын чүгүртүп болбас. Эге дээрезин болза чер-чурттан айырлажып алыр. Шайын ускун бажын чалбарып чажар. Артыжын артыжаныр, артыжангаштың арыг келдивис дээш, сагыш-сеткили арыг деп чүнү көргүскеш болза, ынчан ам сугже чоокшулап чагдап, ол оваазынче чоокшулап, тел-ыяжынче чоокшулап, ынчан ам ода-кадаан салып, аъш-чемин белеткей бээр боор. Чамдык улус болза келгеш-ле дораан ажы-төлү буу каш-шаа алгы-кышкы шупту ол мында суг-сагда-даа халчып маңнажып турар боор. Ол ынчангаштың болза ол чаш уруг даарының база улаара-улаарап, төл дүжүп, аскырай бээр чүвези база ол боор. Хөй ындыг аарып-аржып, ылаңгыя ол колдуу мындыг эдик-эжинге дээр боор, эдик-эжи хорлаар, колдуу болза бо аскы-мурнунга дээр кемдээр боор дээш ындыг боор-дур ийин ам. Ооң соонда болза черле эмни амны эмчи-амчыга киире эмнээрге-даа болза, ындыг чүве белен база алдыртпас боор, черле аңгы артыжаар, тарбыдаар боор-дур ийин ам. Ол чаш уруг сылдаңгылана берген дээр шын херек кырында болза, ол болза бир аңгы боор, ол болза чер-чурттуң болза килеңнепкен, ол чер-чурттуң болза хордаттыпканының түңнели боор-дур ийин. Оон бир ийиде болза, улуг улустуң болза черле ийи харын ам бир чыл иштинде көрүшпес, бо чаңгыс үнне чыглыр улус-тур бис дээштиң база арай-ла арага-дары-биле база ооң үстүнде ол чер-чуртту дагыпкан соонда башкы, хооп алган башкызы болза, үдеп-чалапкан соонда база артып кааш база арага-дары-биле база-ла хөй ижип, арай арага-дарын төп чажыт турар база бар-дыр ийин. Ол болза база кончуг багай боор. Чүге дизе дагылганың болза домнары дыка хөй боор-дур ийин. Ол болза чедээрешке-ле кылыр эвес, ол дээрге ол аңгы-аңгы домнар чаңчыл-биле кылып эгелээр боор. Эгезинде болза ол чаламазын болза өрүп болза-ла, ол аймактың бо чер-чурт-биле тудушсун дээш чаламазын өрүүр боор. Аңгы-аңгы пөстер, ам ындыг чүве, башкылар. Мынча пөс алыр силер, мынча пөс аар силер, мындыг чинчи алыр силер, мындыг кажык алыр силер дээш, ам чүзүн айтып бээр боор. Ол болза чаламазын өрүп, чер-чурттуң ээзи-биле дең тудужуп, баглап болза-ла, бо аймакта болза-ла быжыглап берип тур мен дээш, шак чаламазының дому, кежик-тараазының дому дээш, ол келген аймакка болза тарааны болза ыдыктааш, оран-черниң ээзинден болза кончуг чараш кежиин хайырлаткаштың, чонга үлээр кежик дому база турар боор дагалдарның. Ооң соонда болза-ла дагып келген черниң болза ам саң салыр база дому турар боор. Ол болза ам чижээлээрге ам саңның хевирлери база аңгы-аңгы турар боор-дур ийин. Ол овааның дагыыры, ол суг бажын дагыыры дээш, ам черле ам шупту база дыңнап билип турар боор силер, черле ам саңнарның база хевирлери аңгы-аңгы деп улустар база ынчап чугаалажып турар. Ону база таптыг билбейн турар. Ол база саң хевирлери база аңгы-аңгы боор-дур ийин. Ол шак-ла ындыг ол чурумнар дыка хөй боор-дур ийин. Ол ындыг кежиктер, кылыр домнар хөй боор. Шак-ла ындыг хөй дом, кежик дээш чүвени кылган соонда болза, улус арага-дары ижип, ол шак-ла сагыыр болза, 9 хонук иштинде, 12 хонук иштинде дээн, шак-ла ындыг сагыыр тускай ол хонуктарны артыжаныр, тарбыданыр, база аяк-шайын эртен-хүнүнде чалбарып, чажы, оду-көзүн артыжаар дээш, шак-ла ындыг домун бичии арага ижиптерге, оозу-ла үстү берип туруп турар. Ынчангаштың ол арага-дарыга база аргалыг болза, дагылга соонда база арага-дарыдан база аргалыг болза, хоруур болза эки. Мээң билирим, көргеним, дыңнааным болза, чамдык кижилер болза, ыдыктыг Бай-Тайганы безин дагааш чедип келгештиң, эр кижилер дораан болза ам арага-дарыын чажып, ындыг ыдыктыг бедик тайганы дагып калдывыс. Моон-даа шупту эки болур дээш, дораан ижиптер болуп турар-дыр. Ол база кончуг багай-дыр ийин. Чүге дизе кончуг ол эр кижи болза бедик оран-таңды, тайга, кончуг бедик тайганың бажынга болза кээп тээлеп чалбарыгаштың болза, ол курулуг дом-кежиин болза хайырлаткаш болза, арага-дары ижер, ол дээрге чүгле бодунуң база, бодунуң ажы-төлүн, бодунуң өг-бүлезин база багай боор-дур ийин. Чүге дизе ол кижи чааскаан-даа орар, тээлеп чалбарбаан. Ол кижи болза ажы-төлүн адап, өг-бүлезиниң ада-сывын, чоок улузун, ада-иезиниң ада-сывын адап оргаш, тээлеп чалбарып орар. Шак-ла ындыг улус, ындыг улуг ыдыктыгже дагаан улус черле арага-дарыга болза шуут дээрин болза шуут бодунга болза шуут ынчалдыр болза өөредир болза эки, хоржок. Ынчап болбас деп чүвени болза. Чүге болмашка ол дагылганың кылган ам ажыл-ужуру чүл? Ол харын-даа болза ол кылып каан дом болза кижи ам ана кадыг-харжы арай байылыр безин көрнүп эп болур боор-дур ийин. Че, шуут арага-биле болза аргалыг деген ажыл чок. Чамдык улустар болза дыка эки ындыг дагып эгелеп аар ындыг чер-чуртун, төрел бөлүк дагып эгелээш, 1 чыл, оозунда 2 чыл, 3 чыл болур, оозунда харын бир-ле 1 чыл дагааның ачызы ол уржуундан чижээлээрге бир-ле ындыг баштаар кижи чок дижик азы удуртур баштаар, ону эгелээр кижи чок болганындан харын үстү бээр. Ол ынчаар кааптар үстү бээр база хей дээр, ам чылдың-даа дагып турар болза эки, кандыг? Ол болза кончуг шын айтырыг, чүге дизе улустар болза, ындыг улус бар дийин, ындыг аймак бар, аймактар чыл-чылы-биле үспейн дагып чоруур улус турар боор. Ол болза чижээлээрге 10 чыл, 20 чыл дагыпкан, үзүптер дээр. Шак-ла ындыг дышкарбайн, ындыг хөй чылдарда дагыпкан улустуң болза ынчаан үзери болза кончуг багай боор. Шак-ла ындыг үеде болза шуут кончуг таптыг, шуут башкыларын таптыг дилеп, чалалга башкызын дилеп турар, дагып турар дагылгазының эжиин хагдырарын болза таптыг шуут кончуг сагыыр болза эки. Чүге дизе, харын эң кол болза ындыг чүве дийин, чер-чуртта черле кандыг-даа дагылганы кылып эгелээрде болза, черле ындыг башкы кижини хооп алгаш, хам чаяакчыны хооп алгаш келгеш, ол дагылганы кылыр кылгаштың болза, ам ол хам чаяакчы болза, оран чер-чуртунуң болза дагылганың эжиин ажыдар боор бир дугаар чылында. Үш дугаар чылында эжиин хаар боор-дур ийин. Ол чүге дээрге болза-ла, ол чер-чурт ээзи болза, бо улусту манаттынып, бо улус, бо улус кайда, бо улуска чүү кылып турарыл дээш, алгажан тудужа бербес кылдыр. Чүге дизе, бир чаңгыс чылы келбейн баарга, улустуң чугаалап чоруур чүвези ол чер-чурттуң ээзи хомудай бээр, бо улус келбээн дээн кылдыр. Шак-ла ол ындыг чүвези ол боор. Ам ол дагылгаларның тускай ындыг эжиктери турар боор-дур ийин. Ол эжиктерин черле ажыткаш, кежик ол оран чер-чуртунуң болза-ла кылган ол дагылганың болза кежик-байлаан чалааш болза, ооң соонда үш дугаар чылында ону дышкарып, эжиктерин хап баар боор-дур ийин. Ам черле харын ам үзүк чок дагып тур деп улустарның ам ужузу арай ындыг нарын мерге-дир ийин, ам ону болза таптыг өөренип, таптыг эки башкылар-биле сүмележир болза эки. 3 чылдың, 3 чыл дагыпкаш, ону хаап кааптар болза кижи-ле, ону дышкарып алыр. 2 чыл дышкаргаш, улаштыр 3 чылдаагаш, 2 чыл дышкаргаш дээш, шак-ла ынчалдыр чоруп турар бис. Ам ол дышкарып турар үеде болза, барбас, барып болбас деп чүве турбас. Улус-аймак боду чыглып болур, чедип болур. Ортазы дүңгүр, дериг дүңгүрү этиспес, орта болза судур ном ажытпас. Ол ойнап-хөглеп, ортазы оюн-тоглааны кылып, ортазы артыжанып, ол чер-чуртунуң ээзин артыжап кааш, чалбарып кааштың, аъш-чемин салгаштың. Чедип кээп кээр. А мен хана Мамык-Худа дыңнаан мен база, хам чамдык хам чүдүкчү чон-даа эки билир, сарыг шажынның Тибет бир башкы маа чедип келгеш, деп чугаалаан. Бо тыва чүдүкчүлер чоннуг силер, бо ол каяа-даа болза, аржааннарга-даа болза, ат-сыннарга-даа болза, ол дагып турар черинге, чуртунга-даа болза, албан ындыг акша көпеек салыр болуп турар, көпеектерни октаптар, салып кааптар. Ам ол башкының чугаалап турары, ону ынчаар салбаңар, ооң кыры ол акшаны алгаштың, дыка коргунчуг чүве чок, чыггаштың, алгаштың, дуу ол хереглеп турар кижилерге бериптиңер азы хүрээге дужааптыңар, үнелиг болур деп турар. Ам бо мындыг акша-көпеек салыр ындыг ёзу-дүрүмге чоннуң боттарының ханам чогаадылган ол азы кандыг, хам чаяакчы боттарының бодалы кандыгыл силерниң? Акша-көпеек дээри кижиниң болза кандыг-даа домнуг боор дийин, акшаны чалап турар. Ол болза кижи аарыг-аржыынны-даа ойладыр чайладып болза, чер-чурттуң ээзин дилеңештиң болза, акша-көпеен салып тургаш, мени бо аарыг-аржыымдан арыглап чайладып берем дээштиң. Ооң үстүнде улустуң болза аас дылдан-даа болза, улустуң болза ында ажыл-агый чогувазының аайы-биле-даа болза дээштиң. Акша-көпеекти салыры болза тускай дүрүмнүг боор-дур ийин. Чүге дизе акша-көпеек дээри болза бо хүнде кижи чоннуң аразында тудужуп чоруур тускай ол ындыг тускай демир чүве. Ол дээр алдын дээн-биле дөмей, мөңгүн дээн-биле дөмей, тускай чүгле кижи-биле кижиниң аразында харылзаазы кандыг боор деп тудуп турар база тускай домнуг, база тускай демир чүве ол дээри. Ак-даа, кара-даа талалыг боор акша деп чүве. Акшаны актадыр, акшаны болза ол багай акшаны дегбес дээн, ол чалаар дээн ындыг боор. Ол акша-көпеекти чыггаш хүлээдир деп чүве хоржок. Ол болза черле ындыг честен болган, демирден болган, ол черле ол чес-демир дээр, черле черден кээп турар ол бүдүмелдер чүве. Шак-ла ол чалап каар, ол черге-даа кандыг-даа хора багай чүве болбас, канчавас-даа, ол черле боду черже сиңип кире бээр боор. Ынчаар салыр ужурлуг шээлиг. Кижи бүрүзү аарыг-аржыын, хай-бачыдын чайладып, ынчаар салып каар. Ам ол болза аңгы-аңгы-дыр ийин, база черле ындыг база тускай ужурлуг болур боор. Ам албан болза чижээлээрге болза бир узун ырак орук чораан кижи болза, чороргаш болза, ам черле ындыг ам улуг эмнээшкин эртер дээн-дир чаа ам. Ам шупту акша-көпээн ынаар чалап чалбарып база ынчавас-тыр ийин ол ам. Ол чер-чурт ээзи дөмей ону көрүп билип турар боор аан. Ону анаа чүгле бо чараш чаламадан өөрээштен, пөс-биле өөрээш-даа болза, баглап шарыптаар. Ол кандыг-даа болза, ол хөй чажып каан 100-даа, 1000-даа көпеектен безин артык кончуг күштүг домнуг болур боор. Мындыг ам, бир кижилер болза, чамдык улустуң бодалдары алыр болза, төрел бөлүүнде караң көрнүрүнде хам хээлиг кижи боттарының төрелдерин эдертип алгаштың, чоок кижилерин эдертип алгаштың, чорупкаштың, чер дагып турар болуп турар. Оон чамдык улустар ону болза, хам чаяакчылар болза, ону чоп анаа чыглып турар улустар чүве бо, улустарның ында чер ээлери, суг ээлери улус үнүп келгештиң, өөрүп-четтигзин илеретпейн чоруур, анаа-ла чыглып, оюн-хөглеп турар улустар-дыр бо дээрин. Ам чижээлээрге, ындыг төрел бөлүктүң аразында бир кижи хавысту баштап, ынчаар кылыр болур бе? Чок, ындыг чүве хоржок-тур ийин. Мээң билирим, таныырым база чеже-даа хам чаяакчы башкылар база мени-даа, өске-даа башкыларны база чалап алгаштың, бодунуң аймаанга башкы, хам чаяакчы башкыны база хооп алгаш, база аппарып эдерткештиң база ол аймаанга база дагылга-дуулданы кылдыртыр бар. Боттуң кижизи кажан-даа ындыг чүве кылган ажыы чок. Чүге дизе ол дээри тудуш хан-дыр. Канчап-даа кээрге тудуш хан кижи база чүнү кылырга база кижиге база дедир кээр боор, чок болза ол шуут дээш чок боор, ындыг боор. Ол арай шын эвес. Ажык чок болуп турар. Кандыг-даа ындыг ажык чок болуп турар. Чок, ол харын-даа болза дедир дээп болур аан, ол ындыг хоржок аан, ындыг тудуш ханныг кижи ам ындыг хоржок-тур ийин. Ол чер-чурт ээзи безин көргеш, арай-ла хорадап база килеңней берип болур, ону көргештиң. Бо кандай кижи, тудуш ханныг кижи келгеш, мында бодунуң улузун-чүзүн кылаайлап турар чүвел бо дээштиң база хорадай бээр ужук. Бо чүге ындыг бодундан өрү ажыг көрнүп турар кижи бо, мен шыдаар мен дээш, бодунуң аймаан эдертип турар кижи бо дээш, шак ынчалдыр хомудап, хорадап база чер ээзи килеңней берип болур-дур ийин. Оон ам болза шак-ла ол айтырыгга хамаарыштыр болза, чаа эгелеп турар хам башкылар хөй болуп турар. Ындыг башкыларның болза ындыг ханам чаа эгелеп турар. лама-даа, сарыг шажынның-даа талазындан болза, кызыл шажын-даа болза, бо бистиң болза ам хам чаяалга дээрин кызыл шажын шээжил. Кызыл шажынның талазындан болза чаа эгелеп турар болза, шак-ла мындыг аныяктар, өскеннер болза хөй болуп турар, чаа эгелеп орар, оруун эгелеп орар. Улуг-даа назында, чаш-даа назында чаа эгелеп турар улус хөй болуп турар. Шак-ла ындыг улус бо ол чаа эгелеп турарында болза, эге оруунда болза улуг дагылгалар кылып, улуг мындыг улуг хонуктар, улуг кончуг мындыг чоруктар кылып, улуг ажылдар кылып, кылган ажыл чок-тур ийин. Ол дээрге болза база кончуг бодунга аар кадыг апаар. Ол болза эгезинде болза бодунуң 3 чыл иштинде буянны чыып, бодунга болза саңны чалбарып тургаш, болза оран-чер чуртунуң болза кончуг быжыглалын чаладыпкаш, шак-ла ынчан ындыг ажылдарже кирип, шак-ла ынчан дагылгаларже кирип дээш, ынчан эгелээр болза эки боор. Ындыг айтырыг бар. Бир хам чаяакчылар ынча деп тайылбырлап турарын сактыр мен. Саң салыры ёзулал база аңгы-аңгы болур аан. Чижээлээрге, саң салыры ыяшты ынчаар чыыр, чижээлээрге, чадырланчак кылдыр чыыр хам башкылар, хам чаяакчылар, ам лама башкылар өске дээштиң. Ийе, саңның хевирлери база аңгы-аңгы болур. Саң дээрге болза, шаандан тура болза, черле ужурлуг болур болур ийин. Ол болза кайы оранче көрүнгенил, кандыг чүкче көрүнгенил, кандыг чорук чогудуп, кымны кыйгырып кээп турарыл дээш база ол саңның база хевири аңгы болур. Чижээлээрге болза, хонуктуң саңы болза, ол дуй кажааланган кажаазы турбас ужурлуг. Чүге дизе дөрт чүгүнден кээр дээштиң болза, шак-ла ындыг болур боор. Ооң иштинде болза, ол дагылгаларның болза, сугнуң овааны дээш база аңгы боор. Ол ынчалдыр шак-ла ынчалдыр ол саңны салгаш, чадырлады салгаш болза, кыдыгларындан болза, шак ынчаар кажаалап тургаштың болза, чыып үндүрүп тургаш болза, ол шупту саңнарның чүге ынчаар чыып салып турар дээр. Ол болза, шаанда болза, ынчан көөр болза, ындыг аан, шаанда чурттап турган өгбелерниң ындыг бажыңнары-биле дөмей ындыг чүвелер-дир ийин, ындыг шак ындыг бажың дүрзүзү-биле үндүрүп тургаштың болза, шак ынчаар көрнүп, шак ынчаар көрнүп чаланып тур мен дээш, шак ынчан саңын болза ынчаар эгелеп турар, шак ынчаар чыып эгелээр боор. Сарыг шажынның лама башкыларының, кызыл шажынның хам башкыларының саң салыры база тускай аңгы болур боор. Чижээлээрге болза, шагааның-даа безин, саңы безин аңгы болур боор-дур ийин. Чижээлээрге болза, сарыг шажынның лама башкыларының болза, колдуу болза, бел-хөректен өрү өске эвес боор. Харын ылаңгыя, харын кижиниң борбак бажын черле ашпас боор-дур ийин. Ол болза колдуу улуг, улуг калбак, улуг кончуг, улуг, дендии улуг, улуг савалыг ындыг саң болур боор. Чадыр ышкаш-тыр. Ам хам чаяакчыларның болза, дээр кудайже көрнүп, болза-ла ай-хүнче, сылдыстарже көрнүп, самаранып диленип орар болгаштың болза, ол чылды үдеп турар үезинде болза, дээштиң улуг чадыр оваа кылыр болза. Тос чадыр ышкаш дыка бедик улуг болур. Тос чадыр ышкаш улуг бедик, кижиден болза бир ийи катап улуг болур. Шак ынчан дээрже өрү өске үнзүн, дээрже бистиң чалап чалбарып турар болза, күзелдер дыңназын дээштиң шак ынчан. Лама башкыларның болза кажааланчак, улуг кажаа. Кажаа боор. Ам бистиң чогум черле саңның черле өзээ турар боор. Черле өзээ турар боор, саңның болза өзээ турар боор, саң болза санныг боор, чижээлээрге 7, 7 дээштиң, 7, 7, чеди каът дээштиң болза, ынчаар чыып үндүрер, савазы дээштиң, ооң иштинде болза ханалары дээштиң, 9, 9, 12, 12 дээштиң. Ол болза ыдыктыг саңнарга база даянгаштың болза, аңчы саң база турар боор, ооң иштинде болза ындыг тиилелге саңы турар боор дээштиң болза, хонук саңы, кодан саңы, дагылга саңы, улуг шагааның улуг саңнары дээш база шак ындыг болур. Достуруг саңы дээш база. Аңгы-аңгы саңнар база ужур-чуруму аңгы-аңгы болур. Шупту саны уткалыг база болур. Уткалыг болур. Шупту саны база уткалыг болур. Че ол шупту ыдыктыг, бодунуң база ыдыктыг саннарынга даянгаштың саңын чыып эгелээр. 7, 7, чеди каът дээри чеди кежик дээштиң болза, тос болза, тос дээрим дээштиң болза, 12 дээри 12 ыдык малым, 12 ай-чылым дээштиң болза, ынчаар чыып салыр боор ийин. Ол шак-ла өзээн чыгган соонда, оон ам кажаалаарын кажаалап, чадыр кылдыр өрү өскээр болза, өрү өскедип дээштиң, ам ол чуруму аайы-биле чоруй баар боор-дур ийин. Оваа дагылгазы болгаштың сарыг бүрү деп мындыг база ындыг чүдүкчүлерниң ындыг сагыыр ындыг чүвези бар аан. Ону ам черле хам чаяакчылар болуп эрттирип турар боор. Ам болза чеди ай колдуу төнүп турар, 8 ай база дораан эрте бээр, колдуу улус ам өөредилге-арыдылга дээш белеткенип эгелээр, бүрү база кижи эскербес, кижи бүрү саргара бээр. Ол үеде болза кижиниң болза тул-дүжүнде болза чок болган өгбелери кээп, чок болган болза кижиниң болза чоок улузу келир. Ол сарыг-бүрү деп дагылда болза чүл дээрге, сарыг-бүрү дагылдазын бистер болза колдуу дуу оран-биле бо оран чоокшулай берген үезинде чок болган болза, бо удаа эвес чок болган улустуң болза-ла ол дыштанмайн кээп, эдерип кээп, черле ам чок болган кижи ам черле чоок улузун, черле чидирген улузун бодунуң дуу өртемчейде чоокшулай бээр, черле чоокшулаксап кээр боор, эдертиксей бээр боор, ындыг боор дийин. Шак ындыг үеде болза сарыг-бүрү дагылдазын болза кылып тургаштың болза, шак ол өгбелерин болза чемгерип тургаштың болза, дышкара үдээри кончуг ындыг тускай ындыг саң-дыр ийин. Ооң соң болза, ооң ужуру дээрге болза, сарыг-бүрүнүң дагылдазы дээрге бо чыл болза чылыг чымчак эртсин дээштиң болза, чылдың удуру болза кады дошкундалбазын дээштиң болза, шак-ла ындыг ужурлуг боор. Ол болза ам ыыда айы кирип кээр, ооң соонда ол ыыда айында кончуг улуг чүүлдер боор, кижи кончуг чүүлдерге таваржыр боор. Шак-ла болза ындыг айда болза ол бо аймакка болза багай чүү дегбезин, чок болган өгбелери улус эдертпезин дээш, шак-ла ынчалдыр болза кылыр боор. Оваа дагылдазы болза колдуу эр улуска хамааржыр боор-дур ийин. Ол болза чижээлээрге арага-дарыга болза алыскан, ол болза чижээлээрге ындыг аажы-чаңы арай-ла ындыг, кылак-хорадаан арай-ла ындыг, ооң үстүнде болза черле бодунда болза арай багай, ам черле чажыт эвес ындыг автоматтар-даа ойнаар, акша-биле-даа көзерлеп ойнаар-даа улустар турар шээжек. Шак ындыг эр улусту болза арай-ла ындыг багай ындыг чурумнуг, шак ындыг адырлып, арыгланып чадап чоруур. Оон-даа аңгызында аас-дылдан ыраавас, адырлывас дээш, шак ындыг улустуң, эр улустуң, аймактың эр хиндиктиг улуска болза достуру кончуг ындыг чараш, кончуг улуг база достуру тому-дур ол дээр. Оваа дашты болза эр улуска көдүртүп тургаштың болза салыр. Бир дугаар чылында болза дискек караа, ийи дугаар чылында болза бел хире, үш дугаарында болза бо кижиниң бо хөрек хире. Шак ынчалдыр болза дагып үндүр көдүрер боор. Ол дагылда ол шак дашты базырып тургаш, ол эр кижиниң багай ужурларын дуй базып чалаттырар боор. Чоокта чаа болза ам бистен ырап болза өске өртемчейже болза чонга ындыг хөй чылдар дургузунда ындыг бодунуң буянын чедирип чораан Серенот башкы чоруткан болгай. Ол башкыны алып көрүп орарга, кижи ам шала ном-судурну-даа ажыдар, хамнар, хам чаяакчылар ышкаш, ол хамык ол дериг-херекселди база ынчаар ажыглап турар болуп турар. Дүңгүрүн-даа хап турар, оон хамык чүвени база көрүп турар болуп турар. Ханы эмчи-домчудан аңгыда мына шупту караң-көңнү база чораан. Мындыг кижилер ам кандыг болуп турар? Ынчаар ховар болуп турар бе азы черле ындыг хам-биле, мында бодаарга хам-биле лама кижиниң ажылын катай кылып чораан болуп турар. Ол ындыг улустар турар боор, ында улус ховар санныг болур боор дийин. Ооң ужуру дээрге авазының-даа, ачазының-даа талазы ханындан болза хам чаяан-даа бар, чаяанныг болур боор, лама талазын, ава бир талазындан болза лама ындыг өгбези база турар боор дээш ынчангаштың. Ламалар база ол өгбелер шаанда база ам чүзүн чажырып, дамчыдып чораан ынчангаштың. Ол улустар база тывар улустар тывар турган боор ынчангаштың ол ындыг. Ол база тускай боор, ол ийи шак ындыг ийи күчү-күш ындыг каттышкаш база тускай хевирни база үндүрер боор-дур ийин. Ол ындыг улусту база бир аңгыда база дарига база дээр боор. Олар болза ам черле ам лама кижи, лама башкы болза хүрээзин кагбас боор, хүрээзинде судур-номун номчуур боор. Хам чаяакчы кижи болза ам оран-таңды дээш, оран-чер, чурт ээзи дээштиң эдерип чоруй баар боор. Ол ам шак ындыг ийи ханныг каттышкан улустуң болза ам ындыг көөрге ындыг судур-номун номчуур, караан-шиин номчуур боор-даа, соожун сүнезини хам чаяакчы кижини ышкаш кылыр, ындыг өске ораннарда чүгүрүп калып турар боор-дур ийин. Шак ол ийи ханныг каттышкаш база тускай ындыг күштү берип турар боор-дур ийин. Улустар чогум ховар боор, санныг боор боор-дур ийин. Ындыг шак ынчалдыр ажылдай бээр шак ындыг улустар база кончуг улуг күштү негээр, шак ындыг ам ийи улуг күш каттыжып бээр ам чүү деп бодаар силер, кончуг хөй улуг күштү негей бээр, кончуг улуг хөй ындыг үени негей бээр боор-дур ийин. Хөй энергияны чарыңдар, кадыкшылга база ындыг. Кадыкшылга база дээр, кижиниң бодунуң амы-хуу чуртталгазын база дээр боор. Улус база белен өг-бүле, ажы-төл база чок боор дээш база ындыг боор-дур ийин. Шаанда болза ам ийи хам чаңгыс черге олурбас, бот-боттарын көрүшпес болур, чижик бааптар дээр. А бо шагда улустар хамнар чаңгыс черде чыглып алган турар дээш, чамдык улустар ындыг бодалдыг болуп турар аан. Кыжырар арак бодаар, ана маалыг апарган чүве эвес бо, чаңгыс черде хамнар чыглып алган турар, шаанда болза көрүшпес турган эвес бе дээш, ынчаар чугаалажыр аан. Ийе, чогум ындыг шаандан тура ындыг чугаалар бар шей. Хам кижи чаңгыс чер, ындыг хөй хам чаңгыс черге турбас, чаңгыс сугга чурттавас, турбас ужурлуг дээш. Хөй хам көвүдээрге, чурт көвүдээр дээш база ындыг шаандан тура чугаалаан чүвелер-ле хөй шей. База шак ындыг. Чоннуң база маскы-дылы база ындыг шей. Чеченнерген аспырап турар. Аспырак, ийе, ындыг-даа болза, чогум черле үе-шагы аайы-биле база ам өскерлип турар-дыр ийин ам, бистиң база ам билир ой силер, бөлүктер бар. Шагдан тура база бистиң ам чок болган башкыларның база кылып каан түңнел ажылдары шей чүл ол болза. База улуг бо башкывыс болза, Кенин Лопсан башкывыс, ооң соонда болза Ай-Чүрек-даа башкының база, оон-даа өске улуг башкыларның база кылып каан ажылы болза, шак-ла ындыг бо хам башкылар болза, чаңгыс черинге тургаш дишпезин дээш болза, корум-чурумну тудуп болза, боттарынга болза ындыг багай салдар чедирбезин дээш болза, ону углап-баштап болза, шак-ла ындыг чүгле ындыг чүвени болза, улуг күштүг башкы, ындыг улустар харын ам баштап болур боор ам. Ам чаңгыс хам кижи дээргезин кайы хире-дир ам, 10-20 шаа кижини буруудаптар, ынчан көрүңер даан, кайы хире-дир ам, шак-ла ындыг чүвени болза углап-баштап турар, ол хире улуг күчү-күштүг ындыг башкылар болза черле ам углап-баштап тургаштың, черле ындыг корум-чурумун тудуп турган-дыр ийин ам, аразынга ындыг башчып, ындыг бот-боттарынче кара чүве кылбазын дээштиң болза хайгаарап көрүп турган. Бо хүнде, ийе, харын бир талазындан чүге ынчалдыр болза ажылдап тур дээрге, бир талазындан болза күрүнениң база улуг негелдези бар, ол болза документ, ол чүү-даа чүве документилиг апаар болзун дээш болза чүнү негеп турар. Чаңгыс кижи кажан-даа ам чижээлээрге чаңгыс лама кижи лама мен деп чүвени шыдавас. Чаңгыс бо хам башкы кижи хам мен деп чүвени чугаалап шыдавас дээштиң. Албан катчыр апаар, албан чаңгыс бөлүкче кирер апаар боор. Ниитилелче кирер. Ниитилелче кирер апаар. Ол ниитилелде база бо улуг ол албан черлерден база улуг, кончуг улуг документ саазын чүл база негелделиг-дир ийин. Ынчангаштың база ай санын, чыл санын база улуг ол чоттарны хүлээдип, дужаадып, база улуг документ саазын хыналдазын кылып турар. Ол база күрүнениң улуг негелдези шей чүл, ынчангаштың база улустуң база шак мынчаар кирип ап турар чүвелер ол-дур ийин ам. Ийе, чаңгыс черге туруп шыдавас башкылар база турар. Ол шак-ла ындыг башкылар боттарының бажыңында турар боор, чеже-даа ниитилелге хамааржыр-даа болза, боттарының бажыңында хүлээп орар боор. Ындыг улуг байырлалдар азы улуг арыглаашкын, улуг тостур, улуг саң, улуг чүвелер, байырлал үезинде болза катчып дөмей чедип кээр, четкештиң дузазын кадып, дузалажып бээр боор. Ам шак ынчаар черле бөлүглежири черле ам бо үе-шагда шак ынчалдыр негелдеп кээп турар-дыр. Шаг-шаалы турбас, чаартылгалар үнмес бир. Ынчаарга ам чедерим-даа чокта чалган хам чаяакчыларның фестивалынга болза соңгаартан келген кижилер дыка хөй болуп турар. Ындыг өске ындыг омак өктүг кижилер болза хам чүдүлгени дыка сонуургап турар, бо ынчангаштың өөренип алдым деп турар, мында башкыларым бар, мени бо хам чаяакчы өөреткен дээштиң. Сээң ындыг өөреникчилериң бар бе, кандыг ол черле ындыг, кандыг ындыг белен айтырыг бол, кандыг болур, дораан өөренип алыр азы албан-биле ындыг салым-чаяан төстүг болур болза эки? Мен чогум хөй өөреникчилерим чок-тур ийин. Бо анаа чүгле санныг-ла бар. Анаа ам черле мен бодумну болза ындыг улуг чаяакчы, улуг башкы деп бодум санавайн чоруур мен. Улуг хөй өөреникчилер алыр, улуг хөй улус баштаар кылдыр. Мен ам-даа бодум ам-даа углап, ам-даа чоруп чоруур база, ам-даа бодум келир үемде ам-даа көөр, өөренир чүвем ам-даа хөй, ынчангаштың. Хар-назы база аныяк-тыр. Ынчангаштың база ам чеже-даа кара чажымдан эгелээн-даа болзумза, хамнар аразынга ойнап өзүп-даа кээн болзумза, дөмей-ле мээң ам-даа көөр, өөренир чүвем ам-даа хөй дээштиң. Белен-селен өөреникчилер албас-тыр мен, анаа харын кээр болза углап-баштап бээр мен. Бо чүве мындыг, бо чүве мындыг дээш углап-баштап бээр мен. Бо фестивальдарда кээп болза, шак ынчап чоруп турар, бо мындыг иштики-даштыкыдан-даа кээп турар, Зовтинас Шаманов дээштиң, улуг фестиваль, «Дүңгүр» дээштиң, ындыг болуп турар, ындыг черлерде база дүңгүр-даңгырлар болган, харын ынчаар чоруп турар улус дээр ол. Хамааты улус чоннуң болза, шаанда болза старовер деп улустары бар-дыр ийин, ол улуста база дүңгүрлер бар. Эрги чүдүлгениң. Дүңгүрлер бар оларда база. Ындыг-даа болза, бистиң шуут хам чүдүлгелер дөмей эвес. Ол болза чүге бисте кээп турар дээрге, мында оруун углап тып чадап турар, оруун чугулап чадап турар улустар шей ол дээр. Шак-ла ам бистиң ышкаштың, бистиң Тыва чуртта ышкаштың, ындыг ол хам чүдүлгениң, лама чүдүлгениң шак-ла ам чаа сайзырап турар ындыг черлер чок-тур ийин. Ынчангаштың болза улустар болза чүгле тыва дээштиң. Хам кижи дээрге-ле чүгле дораан аксынга тыва, тыва дээштиң бээр болуп тур. Тыва хамнаашкын, хамнаар чүдүлге дээрге чүгле тыва. Бүгү делегейде ынчаар тарай берген ол ындыг. Ийе, ол база улуг башкывыстың, Кенин Лопсанның-даа, база бо улуг башкыларывыстың база кылып келген база улуг ажылы чээш ол. Хамнаашкынны база эйде тургузуп, дедир сегидип, база диргизип эккелген. База иштики, даштыкы, Италия, Германия дээш улуг чурттарга овааларын кылып тургаш, кончуг улуг международный фестиваль, конгресс чүнү борта база эртемденнерин чыып кээп тургаш болза, хам кижиниң күжү шын деп чүнү база бадыткап тургаш болза, чижээлээрге болза ол ады дыргаал тарбыдаарга болза, ол эмик төжү ыжырын херээжен кижини тарбыдаптар, ол этни караа дискектерин кижиниң болза ол холунга удазын-биле баглап тургаш, бижек-биле тарбыдаптар, ол болза чиде бээр дээш. Бо чүнү канчаар тайылбырлаптар силер? Эм чокка ынчаандыка эмнепкен-дир, эртенен ап барган-дыр дээр. Эртемденнер, ийе, шын-дыр, бо тыва хамнаашкын деп чүве ёзулуг шын күчү күштүг-дүр бо, ийе, деп бадыткаан, база улуг ажылды кылган болуп турар-дыр. Четтирдивис бөгүн чедип келгештиң, биске болза хам чүдүлгениң дугайында ындыг делгереңгей тайылбырны бергениңер дээштиң, бодуңарның дугайында база таныштырып, моон-даа соңгаар силерге болза силерниң ажыл-чорудулгаңарга чедиишкиннерни күзедивис. Четтирдим. Бистиң дамчыдылгавыс мооң-биле доозулду, дараазында дамчыдылгага чедир ужурашкыже, байырлыг.